Оттон Аммалар анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга көмүскэнэр сиэккэлэри өрбүттэрэ сылтан орто. Үтүөнү оҥорор үлэҕэ улуус олохтоохторо кыралыын-улаханныын бары кыттыһаллар. Амарах сүрэх уопсастыбаннай хамсааһын байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар көмөлөһөр үлэни ыыппыта быданнаата. Ол курдук араас акциялары тэрийэн буойуттарга ас-үөл, эмп-том хомуйан, таҥас-сап тигэн быыстала суох ыыта олороллор. Сиэккэ өрүүтүгэр нэһилиэктэр, уопсастыбаннай түмсүүлэр, тэрилтэлэр, түөлбэлэр биирдиилээн дьон кэлэн кыттыыны ылаллар. Ол курдук ким дьиэтигэр, ким кулуупка кэлэн өрөллөр. Сиэккэлэр илимнэрин, матырыйаалларын байыаннай дьайыыга кытта сылдьар буойуттарга көмөлөһөр тус сыаллаах пуонда харчытынан итиэннэ амарах сүрэхтэр уопсастыбаннай түмсүү үтүө санаалаахтартан хомуйбут үптэринэн атыылаһаллар. Үрбэ тоҕус сетканы өрдүлэр. Манна өссө биири бэлиэтиэхпин баҕарам кулёктар дьиэ кэргэттэрэ дьиэлэригэр постоянно туохтаан өрөллөр. Кинилэр көмөлөрө баһаам. Уонна буоллаҕына бу оттон 29 сетканы уонна уолаттар куруук сетканы сетканы өрөн ыытын диэн көрдөһөллөр уонна манна кэлбит уолаттар куруук тохтууллар бу дьүһүннэрин иҥиннэрин ыйан кэрдэн биэрэллэр ол кини эппиттэринэн.